lub sij hawm tshiab na. Hnub no ces kuv tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd los saib wb na, los saib wb ces wb kuj los ua ib qho tshais me rau peb noj ua ke na. Nej sawv daws los caum caum peb os. Tsis muaj dab tsi thiab ces kuv tus me txiv tsev tseem tab tom los ua txuj lom na. Ua txuj lom thiab wb kuj los ua ib qho me ntsis zaub no rau peb noj tshais na. Nej sawv daws kuj los caum caum peb cov txiv laus txiv hluas niam laus niam hluas noj tshais ua ke na. Cog ntoo yas khwv dhau lawm, cog thwb kuv kab liab nraud lauj txiv hluas. Teb chaws ntawd mas cog cov ntawd mas zoo xwb. Thiab nws loj sai heev. Ces ntoo yas khwv dhau no. Ntoo yas ces khwv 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 khwv. Pem no puas muaj neeg cog coob thiab na txiv laus? Cog ntoo ntawd. Tsis tau muaj. Muaj noob los no, nyuam qhuav pib ua no xwb. Yus ua tsis laib ntau los ua tau yus hlais xwb los yus yeej laib thiab mas. Laib ntau xwb los ua tau ib ob phav tsob ces yus yeej tsis tau nyiaj siv. Ib hlis laib txog 20 tawm lab nws tsis tsawg. Ib yam ntawd yog ib hlis no 10 tawm, 10 tawm. 15 hnub 5 6 lab, 15 hnub 5 6 lab. Ib lub 15 phav na. Aib tsis los thiab na. Ua aib huam cov. Caij ntev mas ntev na. Huam cov nws noj laib. Saib kuv tus me txiv tsev ua tshais na. Tab tom ua txuj lom xyaw cov. Me mos khiav koj me mos. Khiav. Ua txuj lom xyaw cov plab hnyuv qaib. Kuv tus me txiv tsev mas nyiam nyiam ua no noj tas li na. Txhua pluas ces yeej tsis pub xiam li na cov plab hnyuv qaib no na. Ua rau txuj lom li no noj ces noj nco ntsoov tias noj qab kawg li. Koj rau cov kua txob txhuv nplej koj mas ntshe noj ncaj mas zoo siab hlo li. Mas yog kua txob txhuv nplej na. Kua txob quav tsuag. Cov lawv cov laus thaum ub lawv tias yog kua txob quav tsuag no cov no. Mus no ces kua txob loj los kua txob kim tiag tiag. Ob hnub ib kuv pais yuav ib khij, kuv yuav ob khij 10 phav. Ib lus, ob hnub no zoo nkaus ib lus 40, ob hnub ib yog ib lus 50. Kua txob kim tiag tiag li. Saib kuv tus me txiv tsev ua kua txob na, kua txob txhuv nplej na. Qab kuj qab ntsim kuj ntsim li thiab cov no na. Me tub ntxawg, khiav koj me tub ntxawg, txhob kov li ntawd, txhob kov li ntawd. Koj saib me do seb. Me do mas zoo nkaus me do nyuaj nyuaj siab, me do nyob tsis tswm li. Nws ua zoj qhov tod los zoo nkaus tsis zoo siab li, ua qhov tod los tsis zoo siab li. Maj, maj, xyov koj lub maj hais puas tau siav os. Siav muab phua me do neb noj. Muab ntsis tuam txhob mus sab tom pob tw. Tshiab, tsis tau tau seej pov khawv no thiaj ntawd xwb. Muab qhov ntawm koj txhoov, muab qhov koj txhoov. Cov koj tsis tau xyaw hauv li los? Dob hau tas zog li. Tsis thaum ub koj nqhis qos do thiab los? Huam thaum ntawd kuv mus pom ib co qos do tom tab laj, kuv txawm xav tau lub siab xav tau hais tias cov, xav tau tias ua cas ib ntsis kuv sim los yuav cov me nyuam qos ntawd coj pes cub noj ho zoo nkaus cov ntxim qab ne no xav tau ntawd. Es cas kuv tsis laib yuav noj ces tau hnub tom qab kuv rov qab mus tsis muaj ces tsis noj xwb. Cia li do hau li. Nws zoo siab hais lus rau nws, nws zoo siab rau koj ne. Hnia nws ha, nws hnia koj na ha. Maj ha, muab koj lub maj saib seb puas tau siav muab phua rau nws noj thiab. Niam thiaj puas tau muag muag. Cov me txiv tsev tab tom los txhoov nqaij na, noj qaib xiav nqaij na. Luag tej laus tsuas cia siab qaib xiav nqaij na. Kuv ces kuv tu tib co no xwb ne. Es hnub leej twg xav noj no ces los txog ze no ces los txog kuv mam tua ib tug rau noj na. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus no yog tias leej twg muaj siab tiag tiag los txog ces yeej laib noj xwb ne. Qaib xiav nqaij no kuv yeej tu tas li no tsis yog yuav tab laj na. Yeej muaj tas li nyob hauv tsev os. Koj saib me noob ua ua si. Peb nrog me noob ua si pas. Ua txhob rawm maj nrog me noob ua si tso mas. Tso koj tsis peb xwb tsis noj li, koj noj. Txhoov tiav li no na, tiav li no ces yuav los npaj rau mov peb noj na. Rau mov rau peb noj ke na. Nej sawv daws los koom koom peb noj tshais ua ke os. Tus ntawm no yog cov plab hnyuv na. Kuv tus me txiv tsev ces txhua txhua pluas ces yeej ua no na plab hnyuv na. Lub no ces tso cov no los. Me ntxawm, khiav me muab nchuav kiag rau hauv no thiaj li ua. Nej kua muag ntau ntawd ces koj tseg tseg kiag ib qho ib rau. Tsis aib nuj ces pom Nuj Ib nws pais ua loj leeb ub, los txog peb ua ib qho niag, peb kib ib qho niag ntses peb noj ua ntej, nws tsaug zog, tsaug zog sawv los txog. Ni, tsuag tsuag, tsuag tsuag mas, tseem ntshai nqaij thiab ne niag no na. Tseem ntshai nqaij tseem khiav aub pab. Cov koj hnub ib txiv laus wb mus tod mus au lwm yuav tias ib lub 70 tawm na. Cov koj yeej kim dua ho cov niag tom Suav nyaj tsis tau txog os. Cov niag es dub dub na. Pob tiav no ces los nrog peb noj tshais ua ke os. Nrog peb cov niam txiv tub thiab nrog niam hluas thiab txiv hluas nkawd thiab peb sawv daws noj tshais nawb. Tus no mas qab tshaj plaws li tus no na, tus no twb xub qab ua ntej. Los. Coj me kiab los noj mov. Peb noj tshais na. Ua qe kuv noj na. Poob dab muab dab no. Kuv tsis tau nphoo ntsev, kuv qab ntsev no. Tshuav nws tus muam tus nyob tim teb tid, kuv tsis ntev kiag nws tab sis mas nws los ib yam tus no, hnub ntuj loj nws tiv nyuam qhuav ib tug kwv. Pov thawj ces pheej yig. Nws kuv ntev no, muaj 20 lab nws poob nws lawm. Tsis hnov lawv tuaj muab 20 txiv laus tsis kam. Nyuaj ntawd yog cov tus no ces lawv twb paub tias tsis nrau lawm luaj. Cov no mas yog hais lawv tuaj saib lawv nyiam tus nyuj heev na, tus nyuj zoo nkauj heev na. Tus nyuj no ces nws lub zam ces zoo kawg li. Ib yam hais lawv tseem muaj qhov yog mus lub na. Txij 20 lab no ces lawv laij tias coj mus tseem tsis nrau los yeej tus nqi nyob qub. Ho yog nws nrau los tus nqi khiav sawv ntxiv no ces lawv yuav laib. Ho yog cov niag uas ib yam li txij 20 tawm lab no ces txog txij lawv txij ntawd, koj coj mus nej tsis tshaj qhov ntawd li lawm, yeej paub tias coj mus tu npaum cas los tsuas nyob qhov qub ces xiam yaub rau thiab no. Niam hais nws twb nto nyuj heev li tsis nrau ne. Maj mam na, mov, mov. Cov yog ib tug nyuj, ib tug nyuj mos, ib tug nyuj laus, tus nyuj mos tsis dua kuv tseem xum yuav tus nyuj mos. Tus nyuj laus no mas koj tsis, nws yeej paub hais tias nws nrau li cas li cas lawm. Nws phav thab nas tsis tau nws lub xeeb ceem ntxiv ne. Ces yog nrau zoo ces lawv yeej tsis muaj kis yuav tsis tau li lawm no na. Muab dua na. Lub no mas ho me no. Rau hnub yam li yuav. Hnub pas ob xyoo tau. Xaiv dhau ob xyoo thiab yim li os. Peb cov me no paub. Tias kuj muab xa los nrog pab neeg nyob kawm pem no. Nws paub leb txog ib ob phav los nws paub, tsib rau phav los nws paub. Koj hais mus ntawd rau nws, nws paub. Ntawd muaj nyiaj rau nws kawm na. Tsis tso siab no nco, tab ntawd coj los nrog Aib Huam nyob pem no kawm. Nyuam yaus tsis tshua lam muaj mob kiag nyuam yaus. Muaj mob nws muaj, tab sis thaum tag puab thuam los los nyob deb muaj zog. Tag los nrog Aib lawv nyob pem no kawm pem no na. Coj los noj npas nrog Aib Huam lawv. Nrog Aib Huam lawv mus lawm. Mus ko taw ntau. Koj ua ntev luaj. Tau ntsim tiag yom. Tseem noj ntsim tshaj yus ntawm no. No yus noj cas noj ntawd yus tsis muaj zaub noj yus de tib nto dab tsi coj los noj los ntsia kuv noj tsis noj li. Noj twg los? Noj twg los? Noj tsis tau rov qab as. Tsis tsuav tuaj los nyob ntawm tsev li, muab nyias tso nrog ib phob los nyob ces neb npav tias hnub no wb rov qab ces noj mus teb thiab. Twb ua me nkauj kiab ces noj mov kiab kiab, tas zog noj mov kom loj loj na. Loj yom, aib yuav los nrog aib nyob pem no kawm ntawv os. Noj mov keej keej yuav los nrog aib nyob pem nyob kawm ntawv na. Nqaij puab li aib, nqaij puab li aib ntawd. Neb mus nrhiav tus qhau kuv hais ntawd coj los ua nqaij rau nws noj. Tej zaum neb muab nws ua noj phiv nqaij nws thiaj luam pov nqaij ntawd. Pab zoo nkaus pom nkaus tus thaub thoob muaj kawg na. Tag los mas kuv pom lawv cog cog nrad zos nrad mas tej muaj tab sis mas zoo nkaus, tsob niag zoo nkaus tsob niag qos qhaus tab sis mas nws ua peb xim paj na. Muaj nqaij no. Tau hu koj. Tau hu kuv noj ho. Tsis noj, noj yuav. Ces muab nws coj los cov qos coj los. Ua yam poob thiab. Tsaug zog, noj mov noj tsaug zog, noj tsaug zog ntawd. Noj mov koj tas mov tsis mus qhov twg li os. Thiab no koj phob cov tuaj los no cas ncaj tej yav loj loj. No dej ntawm, dej ntawd kuv muaj ntses na, ntses thab mab xaj no tsis muaj los. Ntses dej ntawm, dej qab zog ntawd. Dej xeev, dej xeev ntawd yeej tseem muaj tab sis mas thaum lawv teev kheej kiag ntawd lawv tso cov ntses, cov ntses pas tauv ntawd coob, cov yeej tsis tshua muaj heev. Pas tauv rov qab. Lawv tsis yuav lawv cov tag kev los yog cov tag kev yuav. Ib lus pes tsawg? 30. No pas kab xas ib lus 40. Ntses tsis tiag li yuav tsis tau noj li. Tsib khib noj xwb. Pas kab xas ces lawv tsis muaj cov tsib khib lauj, cov kiag ces cuaj khib rau ib lus. Cov ib lus. Hais lub txiv, txiv noj, txiv noj los, txiv noj, noj txiv os. Noj me ntxawg, noj mov tso, noj thiab loj. Koj cov mov koj tsis tag li ne. Tag kis no kuv tsis pom koj ntxuav muag na. Koj tsis ntxuav vaj tag kis na. Yog qab ntxuav. Noj noj, noj noj txiv os. Qhov no tsis xav dab tsi mas pom ub pom no hauv plaws. Caum pog nkawd. Tua ces rov qab tuaj kawm ntawv vim no no thiab, yug sib hlob puas kam thiab. Mas tsis cov khiav ntawd khiav tsis yeej li. Twb tsis nyaib pem no mus, yav li hlob nkawd ces mus ci rov qab mus kawm luaj. Tab sis ua ntawd yog tuaj pem no tsis lawv ces tsiaj lawm tsis. Lawv tsis rov qab los nyaib dua ces lawv tsis kam txais thiab. Lawv tsis nqa nws phau tiv tas pem no mus li os, ua qhov tsiaj muaj. Cov laus muab au cais dhau. Muab au cais dhau los tsis txij zoo thiab. Dej hauv cov no yog. No thiab yog kua txob. No ya kua txob ces kav ib pluag mov li. Tab sis no twb tawm tab sis kuv muab kaw tsam qhov ntes tsis laib cov niag los tsis ntes lawm. Cas cov mus poj qhov twg cas sawv ntxov.